Tulemus üks selline tulemus nagu 6.55. Teise koha saavutas Ene Tasa 6.01. Ja kolmanda tulemuse tõukas välja Kalina Kladusova 5.70. Teiste tulemused jäid natukene lahjemaks, aga ei ole hullu, sest et juba osavõtt ainuüksi on sellel võistlusel kõige tähtsam. Nii, ja nüüd tegelikult ma arvan, et ega vist prouadele valmistuma peaksid nad muidugi kaugushüppeks, sest see on ainult kala, mis neil tegemata on. Aga kaugushüppes tundub, et on päris suur järjekord praegast, et neiud ja noormehed hüppavad. Ja kohe-kohe tuleb ka nii-öelda päeva kõige toitvam osa, ehk siis lõunasöök peale. Eks siis tuleb jagada vastavalt sellel ära, et kas võistelda või siis sööma minna või selleks hetkeks võistlust natukeses katkestada, sest et graafikust me siiski oleme natukene ees, kui me võtame üldarvestuses. Nii, ja kas meesveteranide tulemused ma olen vist ette juba lugenud või ei olegi. Olgu, esimese gruppi tulemusi ei ole. Et parima tulemuse heitis vähem oli. Kert Aarman illukalt 21.93. Kodutuuli arvestades väga hea tulemus. Ainar Saatman sai teise koha 21.35 ja kolmanda koha Jaanus Kiiver. Seda vist trükki vida, mul on selline tunne Jaanus Kiiver, 19.32. Nii. Ja samal ajal siis võistavad naised. Tuleb järgida siin Karolin. Läheb Karolin Mesi läheb nüüd peitma. Ära jonni! Teile mine mõõda ära! Ma tahan, et teile töötab. Töö käib. 17.73! 17.73 on 17.73. Ja Karolin, sinu kord. Järgmine meiu Erli. Nii. Ootame, ära ei saa mehi. Nii. Ja vaatame siis Karolin. Karolin on koolis olnud hea kärgis, kes õpetab. Miksu ketast teitma? Salve pole! See on lähe, ta on seal tagasoidlikult taga. Ta ei julge. Kunagi ei tea, kaugele lendab, on ju. Nii, aga vaatame siis ringi veel, kas kuskil veel on mingeid tulemusi edastada, mis oleks siis teie jaoks väga kes piskus keta? Olulised. Joppen buh ja praegu lapsed oleks saanud surma seal. Kuidas sa vaatad, et nad ei käpis need kettad? Jaak, pane ketas ära! Nii, jälgime siis minu mõnest tulemus väga suurepärane. Nii, meesveteranidel Ahti Junalainen on tõuganud 9.13 ja Ülo Ahu 8.13. Ja
Hillar Neilang on nüüd ratikorjaja. Meesveteranide kuulitõuge toob naistes sellise elevuse, et karjuvad rohkem kui tavaliselt. Tundub, et Illuka võistluste peaala on meesveteranide kuulitõuge, mis kutsub esile eufooria. Nee, järgmisena on võistlustules Hillar Neiland. Tundub, et siia on isegi mingi võistluste rekordi. No, tulemus paranes peaaegu 40 sentimeetri võrra. Vaatame, kas ka kolmanda katsega suudab parandada. Aga läks üle näppude ja tulemus jäi 10 sentimeetrit väiksemaks. Aga... Aga tulemus siis praegusel hetkel on... Mina mõtlesin, miks meil suve ei ole. Teile, aga kes on? 8.97. Hillar toimetab juba mingil teisel alal, oli ka jäi paar sentimeetrit puudu järgmisest numbrist. Aga noh, ei ole hullu. Järgmine võistleja on juba kuuli tõukamas. Ja... Igal pool toimuvad võistlused, veel oma sodu ja kaugusõppe on jäänud natukene venima, sest et enne kui on juba pikad jooksud plaanis, nii et jälgige siis informatsiooni, kui tuleks minna kaugust hüppama või kui tuleks minna juba jooksma. Lähe, või? Ma, kõppe! Ja,